Dame na sumurong na siyan sa luhut na roha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Damang denang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus, di minggu na pasapulutuluhon dung Trinitatisan, manang minggu tanggal 10 September tahun 2022. Jamita tuhita imana tersurat di Matius bidu 10 mamuka sian ayat 12 jalamar haujungan di ayat 14. Songonom mahatana laus takasma tapai hutihut. Behado rohamuna adongma di sahala 100 biru-biru gabe mago masada siani. Da tadi konon nama nasia pulusia editor laho mangalului nama gui nasitong manahudok tuhamu anggodung jupangsa lasamma rohana midai asamida nasia pulusia naso makoi suang songonido rohani amamuna na dibanua gijani ai dipangido do naing unang mago agiasada sian name meton ido yang gosahatna orasma disita saluhut na damang dainang ujahat di bagasan minggu tao didok di halomohod debatado hamu baun nirohatta. Damang dainang dipakai Tuhan Yesus do upama nalaho pasahatom sakapna. Asa dapot atusan ni akan bigisa dibuat mau pamai sian hasomala siapari dingolu ni akajolma manang dingolu ni akabangso nani dapotna. Songoni manang upama na pinasahat ni Tuhan Yesus na tersurat di bagasa trupukon. Somal na do sahala parmaha biru-biru marmahani hira-hira manang lebih hurang 100 biru-biru gudangna. Jadi molomago sada sia biru-birui takas do boto on ni parmahanino ni. Dungi luluan na do akan namagui asa buanon na mula muse tupunguan na. Damang dainang dipasahat Tuhan Yesus do upamaon tua kasisianna doho halak parise nanga kasaduse. Di siala rodo halak parise doho saduse nama dok naso sitong do manang nahurang sitong na binahin ni Tuhan Yesus alamar saur ribana doho akapar dosa. Adorang so dipasahat Tuhan Yesus upama taringot tu biru-biru na dilui. Jumulu do disuliki Tuhan Yesus rohani jolma no begisa. Marhite suku-sukun didok behado rohamuna. Hata pamuhay ni Tuhan Yesusi jumulu do manugihon akan no begi asa tangi di hata nalahosi pasahaton na. Ditugihon Tuhan Yesus do akan no begi asa mangarohahon jala mangarimangi upama nalahosi pasahaton nai. Nuang pedamang dainang tangi majolo hita manigeti dia dona didok ni Tuhan Yesus di bagasan upama na pinasahat naon na parjolo ia upama naon ima na manaringoti di harorona manang na manaringoti haroro ni Tuhan Yesus isadir haroro ni Tuhan Yesus manopo hajol maun songon na didok na do na tarsurat di joloni trupukon di ayat 10 sada didok. Ay naung rodo anak ni jolmai baluahon namago. Ia parmahani ima debata Tuhan Yesus Kristus. Jala ia biru-biru na dilui ima jolma na mardosa. Akan na pinasiring ni hasomalan parugamo on napojot. Ay ido akan namagui molosian strata sosial na aleganup nasa akan amardosa tongdo nasida gabi dau dibahen manang gabi holang sian ganup nasa nanianggap ni nasida nasit tongi jadi adong do hira perbulat-bulaton
Di tonga-tonga ni ganup nasa parnguluon ni alak Jahudi hatihai. Ala say di pasiding aka hasomalon ni parugamo odo aka namardusa. Lubi siya ni gabe di patupa do panguhuman pola saha tunamate di dangguri. Damang dainang Tuhan Yesus do parmahan na burjo. Parmahan na mga lului biru-biru na nalilui. Tung masay di halomohot Tuhanido asa sude biru-biru na itaruli di haluaun. Unang adong nang gusada niyan nama ko siya ni. Dilului do akan nalilui asa unang mago. Di siyala somal na do, molo adong lilu biru-biru, manang nadau siya tor. Murado mago ibu eton niya kapanakko, manang disaroksok akababiya panoro. Tudus sonido jolma molo dau siya debata. Murado takupon ni iddu ni najahati. Asa buanun na tuhamakuan. Disyalani dipangidohom matuhita. Asa unang dau hita siya tuhani. Alailam tapahor bar madirita di bana. Tapahibul madirita songon biru-biru na totong pinarmahanan ni Tuhani. Damang dainang songono jahat di bagasan minggu taon didok di halomohod debatado hamubaun ni rohatta. Adong masahala filateli manang jolma na hobi manang nalomoro hana makoleksi aka perangko. Nung aliling ibana na papungo aka perangkoi. Molo adong tikina say dipake mana laho marburu aka perangko tu piga-piga inganan. Sipata olo tu luar daerah, olo muse sahat tu luar negeri. Tung maseding gado di papungu ibana koleksi ni perangkonai. Rencanana molonunga maribuan non bahenon nama pameran. HP ditiki dibilangi ibana perangkonai. Adong manamago sada sian perangkona na meribui. Alay ditadday bana do takas sa luhut na ganup na sa perangkoi. Sesuai musedo datana. Say dilului bana jala ditugihon ng keluarga doho aka tetangga na mga lului. Pendek sarito rupani, dung leleng dilului dang juppa do pe perangko na magoy. Disyalani marsaksi tutuma matay. Siyan naso panagaman, Roma sahala petugas kebersihan. Didok matu ibana. Oddo tahena niluluan muna. Pitorlas situtuma rohani amatai. Marnida perangko na pinatudu ni petugas kebersihan itu ibana. Hatok dido ibana ido amang ninna amatai. Roma amatta petugas kebersihan ima dok. Au pelas situ tu dorohaku, dukku bereng nak kaning perangkui di inganan pebuangan ni sampah. HP nungahu pagala api na lahu manutung sudi sampahi. Las rohani amatai nang keluarga na sudi. Doho tetanggana, songoni nang petugas kebersihani. Disyala juppa namago na niluluan na sidei. Disyala nilas ni rohani amatai. Di patupa ma partangyangan dohot aka pesta holan ala ni belga nilas ni rohana. Damang dainang nahinaholongan marhite-hite saritoi songoni magabaran upama na pinasaha ni Tuhan Yesus dilas ni rohani sahala parmahan di najupangsa na pinarmahan na niluluan nai naung sanga mako. Tung masailas do rohani parmahani. Songoni rohani sahala filateli'i. Songoni ganup nasa aka keluargana. Songoni ganup nasa tetanggana. Las di rohani debatai pe di dok Tuhan Yesus dosa do di surgu manang di banua gijangi. Debata amai marlas ni roha diganup nasa
hamu mulak ni namako molo mulak ibana tu debata. Damang dainang tung maselas do rohani na agowan molo jupang na muse na magoi. Songon ni padok ni sahalak na margoar eta alignment madok sada sama dengan lubi sia pulusia. Manang satu sama dengan lebih dari 99. Hatai marlaku do hati hahamagoan jala jupangam muse. Molo bilangan gumudangat do sia pulusia sian sada. HP disarupahod do na sada o dohot na sia pulusia. Dangu belga sia pulusia sian na sada. Sarupa do belga na dia dopan ni debata. Boy do honon 100 magudang ni biru-birui. Jala sikop ma molo pungu saluhut na biru-biru na 100. Molo mago pesada sian na 100 dang sikop be. Ido bahet dilului na lilui. Asa sikop biru-biru na 100. Disiala tujol mado dipatudos Tuhan Yesus biru-birui. Songon las ni rohani sahala filateli'i. Songoni malas ni rohani sahala parmahan na jupangan jalan nama buah mula biru-biruna naung sanga magoi. Tudos soni malas ni rohani debata na pinasaha ni Tuhan Yesus. Las ni roha di benua gijang molo mulak marhamu baun sahala na mardosa gabe sioloi debata. Damang dainang biru-biru na magoi ima akan aso masuk tu bilangan, manang akan tersingkirkan, manang akan pugus, akan sopok somarama do somarina, nadangol, nadianggak merdosa, nadianggak honabura. Haroro ni Tuhan Yesus Kristus, dada hola tu sada horong ni hajol maun, alai tu saluhut na jolma. Haroro ni Tuhan Yesus laho pasahaton pasu-pasu haluaun na siya debata tu saluhut na jolma. Ise na mardusa ido na dapotan ganup nasa aka pangaluluyon ni Tuhani. Ise na mardusa ido na niluluan ni Tuhani. Disyalani lasdo rohani debata molo mulak sahalak sian hadusaonna gabe muba mangado pakko debata. Manang gabe muba gabe bagian ni dorbia bagian ni ganup nasa biru-biru ni Tuhan Yesus sendiri. Damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molo tungpe sahalak padde bisukina king maddo sada sama dengan lubi sian sia bulusia. Alai bolo didok Tuhan Yesus di bagasan upamaon ullasaddo rohani parmahani marnida biru-biru namulaki manang naung jupangsa naung sanga magui. Ala ido sa sitong na haroroni Tuhan Yesus tu portibion dang nalahu mangalului sahalak na bonar manang sahalak naung melua. Alai na mangalului sahalak na mardosa, sahalak na somalua, sahalak na mago. Manang ganup na sa kajol manamago, asa baluaon na. Atong damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Nung ngaro Tuhan Yesus nalahu paluaho kita sian hamagoan alani dosai. Asa marhamu bau kita, sian na mangado pakot dosa. Gabi mangado pakot debata. Sian na manuju hamatian, gabi manuju hanguluan. Unang majua hita di parmahanion ni Tuhani, molorope ibana majupangi hita. Marhite-hite ganup nasa akka pangulana, manang marhite-hite ganup nasa akka cara ni debata, dinalahu mangaluluya kana mardosa. Alai taoloi ma laos tapai hutihut ma
ganup nasa akka parmahanion na siya ni bana. Asa taruli hita di ganup nasa hatuaon hanguluani, rodi saliling nililing na. Damang dainang na hinaholongan, na parpudi, unang magabisi pangabati hita di akadongan na naing madapot to Tuhan Yesusi. Unang gabi batu partutuhak kita, na mga bati akanalilu, asabongot tudalan na sitongi, asabongot tu hasitongani. Alay gabi si pardohok mahita mga lului. Jala manugunugu akadongat jolma, asabongot tu punguan ni biru-biru, ni si parmaha buluni. Asa unang adong nanggosada namago, siyan punguan ni biru-biru, manang parsaoran ni naporsiay. Dapat tulus masakap ni debata. Asa saluhut na dapat pasu-pasu hanguluan ni hita. Madok mauliate mahita tu debata Tuhan Yesus Kristus. Naung mga luluy hita na mardosaon. Asa marhamu baon ni roha. Huhud asa parjabar di hanguluan sa liling-liling na. Hata ni debatado. Napaubahon ganup na sa roha. Hata nai. Hata parmahanion. Siyan parmaha boluni na sinakapan ni rohana. Asa marhamu baon ni roha hita. Asa debatana puna hita. Jala manotok kita dapotan hanguluan si saliling nililing na. Tuhan debatama na mamasu-masu hita sa luhut na.